تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر. بسم الله الرحمن الرحيم. Вайга деллачу хаттарна жоп лур ду вай. Цхьа нах бу боху вайна, элчан дуьхьа. Я АллахӀ, элчан дуьхьа гечде ахь суна. Я Делан дуьхьа а, вай элчан дуьхьа а со къинтӀера вела кхунна аьлча. И тӀетохара, и элчан дуьхьа аьллара, иза ширк ду, иза Делаца накъост хир ду, или цхьана авлияи дуьхьа, я цхьана дикачу стеган дуьхьа аьллара, иза а Делаца накъост хир ду бохуша. Иштта цхьа нах бу, церан къамелан мел бакъ ду уьш, мел нийса бу аьлла хаттар динера, цунна жоп луша, Ӏеламчу наха дайна алафул алаф, эзаршкахьа охьадехка далилаш ду вай эзаршкахь, амма къамел дах ца дан Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеламчу нехан а къамелцоний жоп лур ду вай доцца, вайга далучу агӀор доцца. ТӀаккха Делан элчан дуьхьа, я АллахӀ, гечде ахь суна аьллара, элчан дуьхьа суна гечде ахь аьллара, иза Делаца накъост хир ду бохуш волу сага, иза ширк ду бохуш волу сага, иза дукха чӀогӀа жехӀал къамел ду и бохург ма дан а дац, хӀунда аьлча и къамел деш волу сага Адам-пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай Адам-пайхамара, иза Делаца накъост лоцуш вара бохург хуьлу цуьнан къамелехь лууш дерг. То есть цо иштта хьа ца аларха, цо деш долу къамел Адам-пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Делаца накъост лоцуш вара, иза ширк деш вара бохург хуьлу цуьнан маьӀна, Дала лардойла вай цу къамелах. ХӀунда хуьлу, муха хуьлу аьлла хаьттича, вай жоп ло: وقد روى البيهقي, Байхьакъичо даладо, Дела реза хуьлда цунна, воккха имам, мухьаддис ву-кх Байхьакъи, في دلائل النبوة, Далаилун-Нубувва олуш долу жайна ду. ТӀаккха пятый том ю, 489-я страница ю. عن عمر رضي الله عنه, Ӏумар ибн ал-Хаттабигара, Делан элчан асхьаб Ӏумар вуй, цуьнгара даьлла деш ду Байхьакъичо. قال, Ӏумарс элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира аьлла, вай элча Мухьаммада элира аьлла: لما اقترف آدم الخطيئة, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара гӀалат вежанчу хенахьа, цуьнгара гӀалат вежанчу хенахь, АллахӀ Дала цуьнга йитина хӀусамнене омра дина хилла-кх, цхьана диттан улле а ма гӀо аьлла. Цул тӀаьхьа аса АллахӀ Дала бохучунна, цу шиммо, цул и гӀалат доьжна-кх цу шингара, АллахӀ Дала ма гӀо аьлла, ша цу диттан улле дахана, шу цу тӀе стом беана цу шиммо. И гӀалат шегара доьжначул тӀаьхьа Адам-пайхамарс хӀун элира? قال, боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Адам-пайхамарс элира: يا رب, хӀай сан Дела, боху, дика ладогӀалаш. ХӀай сан Дела, أسألك, ас доьху хьоьга, بحق محمد, Мухьаммадан дуьхьа доьху ас хьоьга, я АллахӀ, боху Адам-пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, дика ладогӀалаш. Вай элчано боху, Адам-пайхамарс элира аьлла: يا رب, хӀай сан Дела, أسألك, ас доьху хьоьгара, بحق محمد إلا ما غفرت لي, сайна гечдар. Хьажал, вай элчан дуьхьа, Мухьаммадан дуьхьа гечдехьа суна, боху Адам-пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال الله عز وجل, АллахӀ Дала элира тӀаккха Адаме: يا آدم, хӀай Адам, كيف عرفت محمدا ولم أخلقه؟ Хьуна муха вевзара и Мухьаммад, хьуна муха хиира иза? Ас кхоьллина а ма вац и хӀинца а аьлла. قال, Адам-пайхамарс элира, Ӏалайхиссалату вассалам: لأنك يا رب, суна вевзара хьуна, хӀай сан Дела, لما خلقتني, ахь со кхоьллинчу хенахьа, بيديك, хьайн ницкъанца, ونفخت في من روحك, ахь суна чу деза долу, айхьа даздина долу са кхоьллинчу хенахь, رفعت رأسي, ас сайн корта хьалаайбира, боху Адам-пайхамарс, فرأيت على قوائم العرش, боху, Ӏаршан богӀамаш тӀехь яздина ма гира хьуна шен, боху, Ӏаршан богӀамаш тӀехь яздина гира шен, боху Адам-пайхамарс. لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела а вац, محمد رسول الله, Мухьаммад бакъ Делан элча ву аьлла. فعلمت, боху Адам-пайхамарс, يا رب, хӀай сан Дела, суна хиира хьуна, أنك لم تضف إلى اسمك إلا أحب الخلق إليك, ахь хьайн цӀар нисдий, тогӀар ма яцара хьуна хьайна уггар дукха везаш волчу стеган цӀе бен. Цундела оцу Мухьаммадан дуьхьа гечдар дийхира ас хьоьгара аьлла. Иштта дийхира Адам-пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай Деле шена гечдар, АллахӀ Дала цунна геч а дира аьлла, йо Къуръан аят а ду цигахь. ТӀаккха хотту и санна волу стаге: суна Мухьаммад, я АллахӀ, Мухьаммад дуьхьа гечде ахь суна, я Мухьаммад дуьхьа къинтӀера вели-кх со хьуна, я Мухьаммад дуьхьа, я АллахӀ, суна цхьа дика болх бе ахь аьлла, и дехар, и ширк хилча, тӀаккха цара хьадийцарехьа, Адам-пайхамара, Дала ваийтина волу пайхамар, уггар хьалха хилла волу пайхамара, иза Делаца накъост лоцуш хилла-кх. НаӀузу биллахӀи мин шурури анфусина. АллахӀ Дала лардойла вай, вай дегӀмашкара хьадолуш долу зуламах, зенах Дала лардойла вай цу къамелах. ХӀокху хьадисера, хӀокху Делан Элчан хьадисера хаьа вайна, оцу наха деш долу къамел иза тилар хилар, иза цхьа а бух боцу къамел хилар, цу нахехьа ши капек Ӏилма ца хилар. Охьа а хиъна, болтать яр бен кхин хууш хӀума доцуш. ХӀунда аьлча, нагахь санна, я АллахӀ, Мухьаммадан дуьхьа гечде ахь суна, я АллахӀ, я Мухьаммадан дуьхьа хӀара ло ахь суна алар ширк хиллехьа, тӀаккха цо хьадийцарехь, вай пайхамара, уггар хьалха АллахӀ Дала ваийтина волу пайхамар Адам, Ӏалайхиссалам, иза тӀаккха мушрик хилла-кх, Делаца накъост лоцуш хилла-кх иза. Иштта хьекъал доцуш, Ӏилма доцуш нах бу вайн. ТӀаккха и хьадис. ورواه الحاكم. Иштта Хьакимс далийна, Байхьакъичо далийча ца тоьуш волу саг. Цара ма, ахь цхьа Ӏадалийча, ва достоверный дуй те и олий, шайн кхин ала хӀума ца хилча хенахь бовда гӀурт уьш. Уьш ца бовдийта боху-кх вай. ورواه الحاكم, Хьакимс далийна хьуна Мустадрак олуш долу шен жайни чохь, Китабу Тарих чохь далийна хьуна цо иза. Второй том а ю хьуна, 215-й страница ю хьуна. وصححه, сахьихь ду аьлла хьуна имам Хьакимс, Дела реза хуьлда цунна. Имам Хьаким а вай дийцина ца довлал оккхул воккха Ӏелам стаг хилла-кх хьадис Ӏилмангахь. وصححه боху, цо сахьихь ду аьлла боху. ووصفه السبكي بأنه جيد. Субкичо, Дела реза хуьлда цунна, Субки мила ву? Воккха Ӏелам стаг ву-кх Такъиюддин Субки, цо шен Шифаус Сикъом олуш долу жайни чохь, 123-й страница чохь дика хьадис ду иза аьлла, билгал а дина хьуна и хьадис боху. Также وأخرجه الطبراني. ТӀабараничо далийна хьуна иза. Иштта ТӀабараничо далийна хьуна иза. Цу чу хьажа мегар ду хьуна. في جامع الأوسط, Джамиъул Авсат олуш долу шен жайни чохь далийна хьуна ТӀабараничо. Джамиъул Авсат чохь далийна хьуна, Джамиъус СагӀир чохь далийна хьуна. То есть МуӀжамус СагӀир чохь далийна хьуна цо. Шен шина жайни чохь далийна хьуна цо. МуӀжамус СагӀир чохь 355-й страница тӀехь хьакарий ду хьуна цунна и хьадис. То есть лууш дерг хӀун ду? И хьадис достоверный хилар, и хьадис сахьихь хилар, и хьадис боккъала Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьадеана хилар, и ду цигахь лууш дерг. Оцу хӀуманна цуни, оцу цхьана хьадисан цуни, оцу цхьана хьадисан цуни хьан билгал долу вайна оцу наха деш дерг Ӏовдал къамел хилар. Ткъа и санна долу хьадисаш мел дукха ду хьан, масалан, кхин цхьа хьадис хьалоцу вай. Делан Элчан хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано шена тӀевеана волу цхьана бӀаьрзе саге, шена тӀевеана волу цхьана бӀаьрзе саге, Делан Элчано хӀун доӀа Ӏамийра цунна, муха деха Ӏамийра цунна. Иза ат-ТӀабараничо далош ду хьуна шен МуӀжамул Кабир олуш долу, МуӀжамус СагӀир олуш долу шина а жайни чохь далош ду хьуна хӀара хьадис а. МуӀжамул Кабир чохь 17-й, 18-й страница ю хьуна, девятый том чохь, МуӀжамус СагӀир чохь 201-й, 202-й страница ю хьуна, первый том чохь. Циггаг чу ма хьаьжни, оцу сагана хьакарор ду иза. И хӀун хьадис ду хьуна аьлча, Элчан де, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа къонах веара, воккха саг веара, бӀаьрса а доцуш. БӀаьрса а доцуш цхьа саг веара, Элчан тӀе а веана, цо шен бала белхира, шена хала ду бӀаьрса а доцуш ламаз дан а, и эца а. Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, Деле доӀа дехьа суна, сан бӀаьрса хьадаийта, аьлла. Деле суна доӀа дехьа аьлча, Элчано цуьнга хӀун аьлла? «إن شئت صبرت», аьлла, хьайн лаахь собаре хила, иштта бӀаьрса а доцуш. ДӀалела, АллахӀ Дала хьуна цунах саваб лур ю хьуна. «وإن شئت دعوت لك», амма хьуна лаахь, ас доӀа дийр ду хьуна, аьлла цуьнга Элчано, Ӏалайхиссалам. Цу воккхачу стага шена доӀа де аьлла, и харжам бина-кх. Элчано аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «ائت الميضأة», аьлла, хьажал, хӀуьлла ламаз оьцуча меттиг ю хьуна, цига дӀа а гӀой, «فتوضأ», ламаз эца уггар хьалха, «وصل ركعتين», тӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз а де, «ثم ادع بهذه الدعوات», цул тӀаьхьа хӀара доӀа делахь Деле, аьлла-кх цуьнга Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун доӀа ду иза? Дикка ладогӀалаш. «اللهم», ала аьлла цуьнга Делан Элчано. Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай сан Дела, إني أسألك, ас хьоьгара доьху хьуна, وأتوجه إليك, со хьоьга верза а верза хьуна, بنبيك محمد, хьан элчанигахула, хьан пайхамаригахула, Мухьаммадигахула хьоьга дегӀа а доьху хьуна ас, я АллахӀ. Цуьнгахула хьоьга верза а верза хьуна со, я АллахӀ». Дика ладогӀалаш, Мухьаммадигахула, иштта Ӏамийна шуна элчано, цунна и доӀа дан. «يا محمد», аьлла тӀаккха, хӀай Мухьаммад, «إني أتوجه بك, со хьоьгахула верзаш ву хьуна, إلى ربي, сайн Деле, ليقضى لي حاجتي, оцу АллахӀ Дала сайн хьашт кхочушдаре сатесна а волуш». ХӀара доӀа делахь аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавохуьйтина и стаг, хьажал. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат Ӏамош ду шегахула, шен дуьхьа АллахӀ Деле доӀа дан гӀоли ярца, дарба дарца, цхьа дика болх барца, къинтӀера валарца, гечдар дехарца, массо а хӀуманца элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху шен доӀахь, кху шен хьадисехь Ӏамош ду шен уммата АллахӀ Деле шен дуьхьа, шегахула деха аьлла. Цул тӀаьхьа и стаг дӀавахара боху. Цул тӀаьхьа и стаг дӀавахара, дӀа а вахана, оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега ма-аллара и доӀа дина хьавеара иза, и доӀа дина, шаьш дӀасакъаьста ма ца девлира боху цигахь лаьтташ болу пайхамаран асхьабаш, жайни чохь ду и шадерг а, хьа а лехна дӀадешча хьакарур ду. Шаьш цигара элчано и дӀавахийтинчул тӀаьхьа, шаьш цигара дӀаса ца къаьстинера боху, и стаг хьавеара, وهو يبصر, шен бӀаьрса а долуш. Шен бӀаьрса АллахӀ Дала юха а дерзийна хьавеара и стаг цигара, и доӀа дина, АллахӀ Деле и хьаста ма веллиниг боху. Доккха хӀума дуй, тӀаккха хӀара ширк ду бохуш волу стаг, Мухьаммадигахула дехар ширк ду бохуш волу стаг, цо тӀаккха вай элчано Мухьаммадса, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммата Делаца накъосто Ӏамийна боху хуьлу цуьнан къамел, цу тӀе доьду цуьнан къамел. АллахӀ Дала лардойла вай и санна волу жаьхӀалалах, АллахӀ Дала лардойла вай и санна болу галбевлла болчу нахах а. ХӀара шиъ пайхамар хьадис, хӀара шиъ пайхамар хьадис, оцу нахана церан хьекъал ца хиларе, цаьргахь Ӏилма ца хиларе кхачаме ду. Амма хӀара санна долу хьадисаш эзаршкахь, эзаршкахьа охьадехка вайгахь долуш ду. Цхьаллиг вара, цхьа а шеко йоцуш, амма делахь вай къамел дах ца дан, вай хӀокху шина хьадисанца вони, Делан элчан шина хьадисанца вони сахьихь хьадеана долу, оцу шина къамеланца вони, оцу шина хьадисанца вони вай кхачам бийр бу. АллахӀ Дала ша дегалазарх, даг тӀе АллахӀ Дала лазар тухарх лардойла вай, АллахӀ Дала и санна болу галбевлча, и санна болу Ӏилма а доцуш, шайгахь Ӏилма ду а моттуш, шайна хетарехь, шайна хетарна тӀаьхьабезам болчу нахах лар а дойла вай.